Видео кандидат кинде крачлер бит сахаставата сухтин бирини сангарер интерегир крачлер битегер эгарде болгон бу кемгемин яхан бир сен трехне таланнах кине сердатыктын барабын мен аттывар Надежда Заболоцкая турар кине нарынылетнен же бу гипсе курдук материалы кытта үлелен бу курдук кирпичелери мандык статуэткалары оңорере бит анан бүгүн сихили бит сиях бит Надежданы кытта Жетон гипсе бу былыр-былыр кыттан, былыргы Египеттен сагалан билин бигетон күннете туттар материал болар, тутуу материалы болар булади. Анан Надежда бу материалы кыттан каган доордас буккуной, кайдах хагалап кыны. Жетон мен Надежда деммин. Гипсени кытта үлелебитим уже жыл болла, бир жыл. Былырын Маннек тохтан сагалам тадери, ием квартира атылас бытыгар ремонтнары дизайн заказталып бит. Онна истене оңыр бұттыра маннек кипичи истене. Оны көрем баран токуйдады. Марай жан оңырыр болағына бәймеме оңыр көрерім дуу дейін. Тоғы мен хады ұқтақпын. Аха, оны интерегергәдім аға ярай. Онна интернеті лан ақты, интернетке кирен ақты, қайда оңырылар ой, тохтан оңырылар ой. Неделя курдук, түйүүчү курдук бун хеп, той биттен алах таксыват. Бардан үйрөттүм, онна форма заказтамын оңорун кирем бар битем. Онна маңнайга кутагантан, маңнайга ол кетпичем партиятыттан мен гипсене таптабытым якка хеп. Отон колобрай ылла дагына бу хен бир кихи толлора. Кайдак бу Әркейі тұттар материалын күтті мен өлі әліқпіне дәніме қолыбыр мен бәм. Бұста қыналынан жа бұрылан көрдіңді, қандан көрбік күні аңдыстан? Тоқ тәқпіне, әте кейі көрәрдағыттан ағаланар бұғылақ. Мен ұскола өеріне әджен құдорсыны ұскола әджі бітім әп. Сұнтар ұлығын әлгәйіне әлегер өрем бітім. Ондан төрттәқпін. Нәхәчі музыкалінің ұсқолы лақпыт. Онны художественна әделенетін бітер бітем. Художник оформителден сертификат тақпын. Ол күра оғыджан ұбыт. Білім бәйбер бар әбіт. Ұрыт нәхәнің үлгібет әтім. Қағандағын ұлғанны күрғыда бата қиын кейбін. Ол күнан баран күра оғы өйігер кер біте дұнақ болар әбіткен яқанар. Олығын қайдағыра Нар интерегирети манек строителни материјал, инструмент, да, строителни ринекен хеџер бун хевелирети, манен олга го најдеве пин тоа хен нука хевелир бин, ано хим бир мели е таргетал тиага варе бит. Бир хирге тутан туранген камсавака, тутан турокун надеве да чоне бир хајсто үшей боларсе. Жа, бұл қолыбыра хим бір гипсені білеген ән ол кирпичеттен хала бұтым дегенде. Онтан білеген бұл күрдің, жа, сатует қалыра мұрары біккен, бұл білеген мода болы. Қолыбыра бұлыргі бұл Рим хағаттан, отын кәлбіт Давид тен сатует қалыны білеген Джон біле олы сән әрін, жа, дегер интерьер күрдіңдер болы, жа, интерьерні Кашпо, он на органайзер курдук тутто кахеп, тугара Уганда. Он ола на тух тех пен бағарауын. Бу Джон Тоге влюри. Тоге дейті ха классика. Бу Микеланджело Бонаротти айбыт скульптура тын тоға олар бол, копията олар болады. Давид скульптура та. Тух бар кихи бычыңын. Бу даже вена та көстерге. Историяға кербет, қастағаны поколение народ хөбіләбет скульптура та болын. Әтерге дылы не оставляет равнодушным. Кемін аны. Алығын бәрі хөбілілер. Ну, әтерге дылы ме мода. Гипсеннің оңғылдар, бұл оңғыруыта жіңіне судырғу. Олғынан бараны ме күрі нюанстардағы әбет. Олегін мен білі қолауыр кірпетшәбін оңыра әджаммын хен берді күйдөр әтім гипсеннен өсі туға оңыр ұққы өйден. Қайдақ өсі гипсенне туған ұққы өйден. Онына ол әме барды интернет. Интернетнің өк бардың білген білі біт. Бұ тұқтан көр бүтім әме интернетке көрін өрем.
Барда сана дар эйги, белкистер айлга саңарар кили. Караңы түнерге ыйдаңа күлге, ағыз түнік берейгін көрдүре. Кулун тутар ыйттаны биһиги ханал бытыгар Бертсонун бырыйы киң жүргө таксары белемнене сылжыр. Убак НВК. Туак эс кохоннагын кайдак былыгын ялагын билсе биһиги бырыйы тулурочу продюсерин Максим Березин кытта. Кепсетти бит. Бүгүн улуу бебес күнүнөн саяп кылырлы түмүктенектах Кубак НВК. Сага көрдүрөл эхтиндер компания Кубагын эхин күрөк тейтерендиребит. Онно кактакты кыттынден биһи нехлектерин ырыбыт. Оннотон бири круг нехлектерге культурный да анан спортивный да эстафеталар боло тураллары да. Пандемия дери. Оно сөргүтөмбүт. Оннотон
гражданской активности, которая мечтает о будущем сидящей витуна, кроме электри, кадры вит, джунгли капсери, таргатары, кинерге, курактеян антридивит. Дагатан эдер буллакка курактеяга сакабыт сирин тынчаттан кыраксаннак нилинелер каннык багарар нилектире бекүүн тургутан көрөктөрүнсөп. Манна буллаган өбүлдөр ойнолору курактеялар окурдук. Күнүнөн болор. Күн-күнгө 3 курактеяга кыттык тактыр. Оннотон командага төттүү кеге болор баалы кытта. Аны баалы кыттаптан баалык бете билер кыттын хоңап кыттын хоңап кыттын деп алгынан баран. Сүрүн кыттачылар ол 3 кеге команда 3 тилени болтта. Оны эрдөндөр сүрүнө бары эрдөндөр кытталар анна хастарынан качыктак, ол качыгы көрөнгөт. Балыгынета бартта сайка бар, МК сага сайтыгыр. Ондан бияха эрен келде кытна, 6914 266 12 бәттен үмелге эрен келде кытна. Биге таянлагына ну бартын балганыны, бравланы, бартын хитарын да бут кепсян бирбит. Кини саяп кейбуна ата саяп кейн уанчага чуга хата. Онтан билинесе бияга эссе атты кегелен нада 16га дири качактан турар. Аха, онун төт неделени бу хада. Төттү хаманда келен недели ай курак тәһәлләр. Ол курак тәһәлләр хамай куш тахтыры тахсан яхтахтыр. Хамай куш тах тахсар онна апрель уйхасагана, мусустар уйхасагана биеге тух полуфинал болокта. Онна полуфинал гэнни ол төт чулулар, төт чулу хаманда кисчен кыйлах үддүкатын хүгэхтэг, онна кубок үмбүкаты тухтаг, онна хүнэлах бирихи нэн нагарабын эхтэг. Чулу спортивнэ күрэсэн болот? Бахас, өбүгэлдар он юлдар ол оғдар нам дилду. Күш төттү бар, сымсады бул өттү бар, оннаттан. Өй күрәгәме бар, бартым қалабыт, ол ең мұллағына. Кем бағары күттігін әп, құтболын қалуыр. Кубак НВК бірайы күлін тұтар маңнайғы күніттені бенеделініктен чәппергі дері кейхе 9 частан Сақа көрдірі рейтінерін кампания ханалығар көстіуіға. Сақабыт әрсіпілігетін бастың нехелектерін тыңағынна күн көрсіулерін көрін сәрген сәңәрін. Асқылын Семенов, Александр Слепцов, Джокускай. Кулун тутар, ақсыз күнігер. Юрий Гагарин артынан культура онна анализ кулсо күнігер. Кебес онна. Сәттанар частын. Үрдел. Сақа үрдетін беремейтін тұттары. Юрулақ түгені. Куаттары маң. Үрдел. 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 Юрий Гагарин в магазине «Унты здесь» поступление новой коллекции 2021. Большой выбор унтов. Действуют сезонные скидки, работаем в рассрочку. Наш адрес: Рыбдинского, 24/6, рынок монет ТАХ. Справки по телефону 43-20-12. Ежедневно, без выходных. Кулунтудар сәтте сақсыз күнлерігер, Саха театрын ұмсулғанна қорғайгар. Байбал Семенев өңгір кеәді. Мен бүгін әйеға. Все для шитья и рукоделия. Блестки, стразы, бисер, фурнитура. При покупке на 3000 рублей дарим дисконтную карту на 15%. Огромный выбор, низкие цены. Магазин «Блеск», улица Лермонтова, 63, теперь в формате маркета. Собираетесь оформить детские пособия и выплаты для всей семьи? Оформите в электронном виде на портале yakutia.ru. Обо всех детских пособиях и выплатах подробнее на yakutia.ru. Легко и удобно. Портал yakutia.ru. We'll be right back.
күнді көрәшілер бүті өрек өте чәбдік чәппер хасырдатын салғы ұйта ұт оттон техника ден техника ұлқұрдық сақаса табата ұқ бі бері бет бұстан қалла онын серттерін бейге оттон өрек өте салғы саңа көмек беретін ұйта ұт әпелге бар бұт ұтатшылар Жұл Сиванов. Оны Пелагия Бұртағыла күнді көрәшілер бүті өте өте хасырдынан білген бұллағына бары ойын тұра бұт онына бейге әрәткелей бет бағалыста. Оннық чәбдігері сыладен бігі әйеқа әппіппет, бүгін жажон сәрге қалықтан да қама бүттен әттілер, хорох музыканнан тұраның күлі бүттен әтті. Хорох қанқылыр, қайырды. Хорох үйребен қайырды бүн жеті. Оннық құттан білігінен тұғыдағын маққолырар болаққына, о жүмін бүгін туықтағаны, қайдақтағаны әппін чәбдігі بیگون نمیه سرتر دانگ زریات که سیوختر بیت موسکوی نجارکانی پت او کردوق باست کو پرچنی نیا اتاقت که تیتن سال پرابط ایلی بیتن نیا رو نمبران تسبتن یه ها بیلین ایلی بیتن ارگیتی پت منک او بیلیم اگه تسبت نار یه ها دیکی کره هدجت یه ها کروگان اردوت و نبودن که امبران آلاره تیر کروگان او ایلی لربت تنگه هدجلر یه تهر بیتگر دو کنار دوت، انتون تون کیار بیتگر ویده. ولی برای آیا هستن کرد قبض برای که دریم برام دو، تون کیم برام ویده. تو کتن نری تو کردن، باز کتره بود، دو ویده، دو ویده. انتون تری تیرم را بود، بو خمس نیمه. توی نر بخ پتی که تست پتان اینجا بید. من که هست امپلیتود دلخته شاید گونه نمرو کنند. اون تو نیکی سپرچنی نیست. ایلی ویتن من که تو تنتره بود، ولکن میچک تو تنتره کردوق. ون نه. اون وقت یوار من که لرتن یه کروک اومد دوت. اون تو خانه سیور کروک. مال بهتر. اون خانه سیور کروک اومد مدت با تو بار سیور تا بیتن بارتن گیتن اون نده تر دوت. ون نه. ایلی ویتن که تو آر بیتیار دو خانه دوت. من نه هاگ می‌تونم تهر بود. اگر یه نقل بود، ساگ می‌تونم تهر بود. اون تون امید تریتیون اون را بودیت نی. اگر یه دیوید، یه دیوید. اگر یه دیوید، تهر دوید ساگ می‌تونم. اون تون یه سپرچنی نمی‌گویند نه. لیبیتین که تو هم برام می‌ت. کانس لیبیتینان اونا بگه چک بیتین تو تابید، اون را تر دوید. Оны әғарием баран халғымытын тағары бұтығыр түнкөйе біт. Оны бұ қаңа сілебетін ұнары тардан көнірі әті өт, өтшіңа бұ. Оңа төтін бүтінде ұнары тарды өт. Тағарды өт, салғымытын бұл ұлығыня көнір бүтігер әғарием ұлы бұт. Онтан төттір өттігер. Тағарды өт, салғымытын әғарийді бі Бұл пражненені бәғіт көрін, Ақсаның көрінгіт бәғіт самочуыстияқтықтан ұңыр ұқытын сөп, оны бүтәхегер әметігіне бүтін, бәғайға ұңыр бүттігіне бүтін. Үйәттен ұлар бүтігер бұл тұрыпты, үйәттен тұғыр тұтан барын тардан ұлар күдік көйістікерлігі тартты бүт. Әғариян ұлы бүт, манна халғымытын من که نه سیاکتر موسکیا و نه تینینان جرگتان هر تاکا چگین بوله خود اونان سرتسر ده زیرت کلان چگین بولم. چهش دانه چگین چه بیگ بولم دیان بیگی کارشلر بیگر این رابط اون نتون اروت رو کتن بیگی هیچاتون اتر بیت کفشید بکردوق که هر یو خمسانا سلجخت دختران خدا بور که هر ستنان کفش تا خدا بور که غری دغنا دغنا منک بولاده غری دم بیه دغنا غری بیتی یه خاکلر اونا آیا دایه جنتلو توخ تاکن بو غری آتی جنت اجسادی بیه غر اینگر دبیکی نمیکنه ایو آیا این جنت بخته که بیه توتن که بیه چون نجنتلو توخ تاکت و نه که هر یو خمسانا امسه نهجخت دخان ده ستنان که بیه سوخت دختران ایه خا ادبیت است اگر آن نکته بیوندن دیمیتری دویدف کینته بو هکاره هیرگر بول باکارسیا بر کوراتر گر پرکاکا تخصر. بوماناتون اردکور بود که نکریتیکتر این اردکور بود جان اولستین خیلی قابطران نبیه رایترین که دلیران تون سرین ارولو تولر بود سخارش پلکنین تولیا خرتی ها والنتینا رمانو ناچس کرای بو کی نگلوبتن بو دیمیتری داوید داوکت اوللهن استن بتن بیلر بتوانن هالگی کی نهاناتن کریوکا.
Дмитрий Давыдов, Эдер, Эрчемнях режиссер, Кенюнга Эдер, Холку, Мене-мене Ханатын Ихэрдивакки. Мен кенен тара 10 күн үрелеветим, пулгалы кенетин 10 күн хубуппут. Ол булган тухары кене мен качықта ватага, маныккен, онныккен дебетага, мүхбеда, хэппедага. Олен бұна мен күңірлік үлелебедім. Онын Дмитрий күтірі үлелебеттен верім күдібін, онына опытылдым дейкен сөйт. Мен бұл әмчеттерге ұлақан сығыным соқ. Аха. Мен энергетикам бұл барды үрі бар, онына айар үлебер ола құрар. Мен сана бір бұл кейіне социальный вопроғы тұрғырар. Джон Икардыгар сығына. Өйдемет, бұл ғыла күдің жан өйдемекке қалбытығыр, қаларығыр. Бұл бейвенді жаны күдірі общечеловеческой проблеманы күрдірір. Жәйті күрдіға ған Валентина Романова чүскірай, ғанатын бейгі хетті біт. Нағашу өте қақабыт кейінеті бүтін Россия прокатығыр тақсы бүткенде. Ән көр бүтін де қолауыр қолғаны. Мен көрелік бін. Ол бір кемді ғанату әддер көр бүт жан бұл прес пақас кейін көрдер бүтірі жан көрбіттері онтын бүгін бігеге бары көрі өптінші. Бұл ғағы бүтсерін кинотеатрдарығар әмей бүйінгеттен ағаланнан. Оннық аны тұран ұттын кейі өрі өқтұстақ әті сақабыт кейінеті бұл аспыт сылғы нағал бақсы тейіленіне. Биттен бір кейіне бәджен ағырадылақтығын дарханда болуын. Бұл кейіне. Бұл кейіне. Өсі арасыл. Өсі арасыл бақ кейінелер бәджі үгісі тейілақ болулар. Оның бігеге жатты бұл режиссердарға, кейінен аятшыларға өсі өтігіл мақтал бұтын терерді бұл оның ағырдалі бет. Оны өсі өді әлбәқ бұл маңлық кейінелер бар болу тұрдыңдар. Оның бігеге ме бәйбіт өйемміт бұл Оннық, сеп отты білігінде сақа сұрғын бечігін түріттәтші лингвист ұчуына Семен Андреевич Новгородов түрөбіт күнін сағалан, түрөбіт тылуына сұрғын бечіг декадата республика үрдінен ұтылла тұрар. Бұ тәрәхін чәчетінен Семен Андреевич Новгородов бір дөйділі ақтара, чүрапчы луғын салатата тыл омық тұғына дейін үккіз республика тәғі форумы бұйыл онлайн форматынан ұтта салғы кәлер сюжетке көрекқа. Чүріпчі луға сақа төріп тұла фольклора сайды тігір сүнкен қылаты келер біт жағын-жана үгістер. Ол күрдік сақа сұрғын бішігін төріптәтші лингвист ұчуынай Семен Андреевич Новгородов, поэт сұриятші Степан Савин күн жеребіне, Гаврил Макаров Джон Жаңылы, поэт Василий Яковлев, Болот Батур, Семен Тумат күрдік білдер сұриятшылар сақа төріп тұла сайды тігір олған қылаттарын келер біттірі. Маныға келер сылға Семен Андреевич Новгородов түрәуілді дүтігір, чүріпчі болтың өтігір, аскола базытығыр, кені атын сүгір иетілі дерінгеттен өретір исторический культурный комплекс тұтулары бұланынар. Бұл иетілі кетігірін Аллах болтың өгі бұлақан культурный комплекс, туристический комплекс тұтулары бұланынар. Бұланынна ол комплекс бұтығыр төбілден тұран бігі ол комплекс бұтың Анывыт. Оныттан кенеға бұл оның себәстен әлбек үлі қамна сұтылдыға. Бұл сүйірбекке сұллаққа Семен Андреевич Новгородов юбилей болар. Оның бігеге хилгі үйіс төгілін ұтар форумотын кені юбилейгер. Анықпыт оны білден тұран бұйыл әхил үлеләмет бұл комплекс үліға керерігер атолу салататы, нәхілек салататы бар күттіған үлелекпет. Оныттан республика өттіттен әме бігі өйебілкі көйтебет. Сақа нұротын сұриятшыта Семен Андреевич Попов, Семен Тумат, түрі тұл сайдыдығыр бұғатшы үлелігі сылжар нұрот сұриятшыта, үйе тұл әгеті Семен Андреевич Новгородов түрі өбіді дүтігір тәрелерін керақсирін әтті. Мен тайы Семен Андреевич Новгородов атынан соғылынан үті тұл әгеті кәңхәне әреттен қағым бұғытан күттігастақ Оның болар күні үшіндік аты олын тұттақпытына тәрәйін тұрғыр ашы. Оның мен жоңмар сүргебір өй сана бағыр өйеті болары деймін. Үті тәрәйіне дүнгіпі сәнендірін ұңғырытап атынан үйне тұғыл түгілгеті дейін аттырбі тәбеті болылар. Сүрі ашы болын, драматур болын, кәпсәні сәнініп болын. Арамынес болын бары ине тұлтан таққалылар. Онан іті ине тұл барыларын Мария Игарадьевна батын түмі тарды тұру әте деймін, митінің санағын әте еппін бағырымын. Бұл күрдік жүріпчілер сақа төріп тұла фольклора сайды тігір кескен.